Congreso de la República pakamachejninpaqmi José Jerí akyasqa karqon. Jeripa huk yupayniyuq risqanmi 79 akyayta hayparqon, José Cuetapa iskay yupayniyuq risqanñataqmi 40 akyayta hayparqon. 15 congresistakunam mayqantapas mana akyankuchu, 4 akyasqañataq mana allinhina yupasqa karqon. Estadomanta llamkay hapej Vidal del Centromanmi longitudinal de la Sierra ñanta huykurqonku. Kay empresaqa kasawan Administración Ejidalgo Ejidalgo huñunakusqapa pajarichisqanmi. Llamkayqa pichqa suyuntam rinqa chaynapim pichqa uchuy suyukunata tinkuchinqa. Llamkayqa huk chiku 61 peruano runakunata allin miraykuna rurasqanwan, hinallataq wakchakuna pisichiyninwan, purina ñankunata allichayninwan, hampinakuna allichayninwan, yachaykuna allichayninwan, suyukuna yallinakuylla kachiyninwan yanapanqa. Kunan watan Perú suyu 3.5% man miranja, chaynapim llapan suyuta masianja. Privadakunapa qullqi churasqanku mancha allin kanja, chaynallataq llamkapakuykuna 7.6% man miraynin wiñanja. Wiñayqa, watapi, 4% manta 5% man wiñaymi kanan. Chaymi Quechuapi chikama Mochepa ñawpanpi politikanwan, economiankunawan hinallataq iñiqninkunawan tarikun. Uvakuna, paltakunawan mangokuna rantikuyninpi ñawpapi karqon. Estados Unidos suyum ñawpapi rantiq kachkan. Chaynapim $981 qullqiman rantikuypa chanin chayarqon. Rusia suyupi 8.8 pachakuyuy haypayninmi Pacificopi lamarqochapa huqarikuynin uyan uyan kayman churarqon. Perú suyu, Japón suyu, Estados Unidos suyu, huk suyukunam llumpay lamarqochapa purichinin kananmantam allichakuypi kachkan. Icapi, Arequipapi, Moqueguapi, Tacnapiwan Lima suyukunapim llumpay wayra wasikunatawan ñankunata mana allinman chayaykachin. Uchuy suyupi kamachikuqkunam mana allinman churasqankunata hawachkanku. Hinallataq Perú suyupa hanayninman riqtapas hawachkanku. Malabrigo urqupi pirqakuna hatipaymi, Cristopa watanpa ñawpanpa, iskay siglopi tarikusqanta rikarichimun. Chaymi Quechuapi chikama Mochepa ñawpanpi politikanwan, economiankunawan hinallataq iñiqninkunawan tarikun. Machu Picchu takyay. Agosto killapa 3 punchawnin kamalla yanapaykuwayku. 2025 watapi World Travel Awardspi, Sudaméricapi ancha hawana kananpaq. Kay www.worldtravelawards.com /vote akyay.